Чингыли жингыртэм выль улонэ вамыш. Александра Городилова но Алексей Барышников пӧсьтолэзе сюанзэс шудыны малпало. Нош туннэ соос вашкала удмурт сям-йылолэн тодматско. Асьсэос егитъёс ӟучъёс, озьы ке но матэктэсь сюаназы одно ик татчы лыктыны малпало. Ну, я думаю, замечательно. Это такое очень хорошее место для проведения такой интересной свадьбы. Ну, не как обычная свадьба там, городская, а вот здесь, именно в центре села, что-то связанное с Удмуртией, с удмуртскими обрядами, я думаю, замечательно. Я сама русская, мне, в принципе, самой интересно. У нас вот у русских не так много обрядов вот таких интересных. Переход через мостик, позвонить в колокольчик, я не знаю, посидеть на свинье, вот то же самое, предугадать, сколько у тебя детей будет. Мне кажется, для каждого народа, для каждой даже национальности это будет интересно. Татын ваньмыз вашкала удмуртъёслэн сямен ик. Тунгонъёс интые егит семьяос кыз борды чебер лентаос думылозы. Собере егитъёсты вӧен, нянен, сылалэн куноятозы. Но нимысьтыз сюан гуръёсты кырӟаса, выль улонэ сюрес усьтозы. Егитъёслэн сюан азьын вал одӥг улонзы, сэре соос ӵош уло ни, выж вылтӥ потыку, сэре соослэн кутске выль улонзы. Таӵе тунсыко проект Якшур-Бӧдья ёросысь культура удысын ужасьёслэн чакламтэ шорысь кылдӥз. Клуб доразы сылӥсь кызьпуэз чебермакузы пичи выж пуктыны малпазы. Соку ик удмурт сям-йылолъёс тодазы лыктӥзы. Огшоры выж сюан выжлы пӧрмиз. Табере малпаназы турист маршрут усьтыны. Со быдэсак сюан сям-йылолъёсын герӟамын луоз. Нош али валтӥсез ужпум — выжез чеберманы. Та выж котырын матысь дыре ини чебер сяськаос мерттэмын луозы. Нош гужем татчы егит семьяос бичаськозы, но соос понна нимысьтыз сюан обряд радъямын луоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.